Sarong lalaki ang pinutulan ng toong kamot sa Barangay Santo Domingo, Irosin, Sorsogon, alas 11 nin Banggi kanakaaging Sabado, Abril 6. Ang biktima iyo ang 24 anyos na si Benji Balaoro Jr. mantang ang sospek ang 27 anyos na kaparyente kaining si Tirso Balaoro na kapwa residente ka nasabing barangay. Sa impormasyon, haloy nang dai nagkakasinabotan ng ambos lados. Dati naman na may record sa barangay ang mga ini na naulingon yan sa pananaga kan sospek. Na minsan daw nabugbog na itong suspect, nabugbog na ng biktima. So, hindi parang nagtanim siya ng galit dito sa biktima at din nga nagkataon na nagkita sila doon sa tindahan. Kaya nagawa niya na doon siya mabawi. Kumbaga, kantaan naman siyang susuntukin ito, kaya inunahan na niya. Makalihis ang nakomiter na krimen, marikas na duminulag ang sospek. Alagad tulos man na na-corner kan otoridad sa Kataid Barangay, maagahon kan suminunod na aldaw. Hot pursuit operation sa tulong ng mga barangay official doon sa Barangay Santo Domingo. And hindi naman na sayang yung ating paghahanap at dakip ulit kagad naman natin yung suspect. Sa presente, nasa kustodiya na kan Irosin MPS ang suspect na naaatubang sa kasong frustrated murder. Nagpaparahay pa sa Sorsogon Provincial Hospital ang biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Antoinette Banta.